A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Faqala azza wa jalla, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. 9 Julai 2021 masih lagi kita dapat bernafas, masih lagi kita dapat menjalani hidup seperti biasa walaupun ada pasang dan surutnya. Itulah kehidupan yang harus kita miliki, seperti kata Allah, mata'ul ghurur, kesenangan yang terperdaya, yaitu dunia ini. Jadi alhamdulillah pada minggu lepas kita berbincang dan berdiskus tentang fa'tu bi suratin min mislih. Kalau kamu kata kamu benar, in kuntum shadiqin, kalau kamu kata kamu benar, kata Allah kepada kaum musyrikin Mekah, fa'tu bi suratin min mislih. Kamu datangkanlah semisal ataupun serupa surah yang telah kami sampaikan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita masih lagi berkisar tentang ayat tersebut. Kalau dalam tafsir Ibnu Katsir sebut muka surat 103. Bagi yang belum memiliki tafsir Ibnu Katsir PDF ini, nanti host boleh share dengan kita semua. Tim Kemajikan An-Najiyah, terima kasih di atas dukungan untuk kita kuliah tafsir ini daripada tahun lepas lagi, insya-Allah. Ini masuk ke siri yang ke-17. Jadi alhamdulillah, saya mula-mula nak buat hanya beberapa orang sahaja, tapi melihatkan akan ilmu itu harus disebarkan, maka saya bawa rakan-rakan semua daripada mana sahaja kita untuk sama-sama kita bersama-sama meneliti kalamullah azza wa jalla. Bila dikatakan mu'jizat Al-Quranul Karim, itu i'jazul Quran, salah satu mukjizat yang paling besar yang diberikan kepada seorang rasul. Seperti mana kita maklum bahawa mukjizat itu terbahagi dua, iaitu mukjizat ma'nawi dan mukjizat hissi. Mukjizat ma'nawi, mukjizat hissi. Mukjizat hissi itu yang mukjizat yang boleh dilihat dengan mata panca indera, seperti apa yang dilakukan oleh Nabi Daud alaihissalam, oleh Ibrahim alaihissalam, oleh Musa alaihissalam, oleh Isa alaihissalam. Unta keluar daripada batu dan sebagainya, itu semua dipanggil mukjizat hissi yang boleh dilihat dengan mata panca indera kita sendiri, yang berkisar mukjizat tersebut hanya selesai pada masa itu sahaja. Dia tidak berlangsungan untuk waktu-waktu yang panjang. Mukjizat keluarnya air daripada tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sirah Nabawi ada keluar. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pun ada menyebutkan, hadis Ahmad ataupun hadis Muslim kalau saya tidak silap pun ada keluar tentang bagaimana air yang keluar daripada jari-jari Nabi SAW. Tapi berlaku pada masa itu sahaja, tidak berlaku pada masa lain. Mukjizat Nabi Isa alaihissalam boleh menyembuhkan orang yang buta dan sopak dan sebagainya, tapi pada masa itu sahaja. Dan Nabi sendiri SAW pun mempunyai mukjizat hissi juga, tapi mukjizat itu hanya berlaku pada masa itu. Bila makanan yang sedikit boleh bagi banyak. Tapi mukjizat ma'nawi ini bersifat sesuatu yang tidak akan pupus dan terpelihara sampai hari kiamat, yaitu Al-Quran Karim. Jadi kalau orang tanya apakah itu mukjizat ma'nawi, yaitu Al-Quranul Karim. Salah satu daripada sekian banyak ayat
tentangan dalam Al-Quran. Fa'tu bi suratin min misli. Allah Subhanahu wa taala meminta orang kafir mendatangkan sebuah surah sahaja. Mendatangkan sebuah surah sahaja. Mau Faizal tolong mute-kan Anda punya suara. Sebuah surah, namun mereka tidak mampu melakukannya kerana kemujizatan Al-Quran adalah sesuatu yang pasti kerana benar-benar dia kalamullah, bukan kalam manusia. Selain itu juga menegaskan bahawa Muhammad itu utusan Allah. Kalau jenis-jenis sihir dan sebagainya itu boleh saja diperolokkan oleh kafir musyrikin Mekah. Seperti mana yang berlaku apabila insyiqaqul qamar, bulan terbelah dua. Dalam sirah Ibn Hisham, juga dalam beberapa kitab sirah, bagaimana peristiwa bulan terbelah dua berlaku kepada Nabi Muhammad SAW di Jabal Qubais. Sekarang kalau Jabal Qubais itu ialah istana yang di tepi Masjidil Haram, itu ada satu jabal namanya, ada dipanggil Jabal Jibril, ada dipanggil Jabal Qubais. Disitulah peristiwa besar berlaku apabila Abu Jahal meminta untuk Nabi membuat sesuatu yang sangat luar biasa daripada kacamata kelojikan akal manusia. Apa yang Abu Jahal minta? Supaya bulan yang ada di atas itu turun ke bawah. Dan peristiwa itu berlaku. Dan akhirnya peristiwa itu berlaku. Tidak payahlah saya lanjutkan peristiwa tersebut, tapi mau beritahu bagaimana innaka lasahir, awak ni benar-benarlah seorang tukang sihir. Jadi benda-benda seperti itu boleh dimanipulasi oleh setengah-setengah orang, tapi tidak kepada Al-Quranul Karim. Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Alif Lam Ra. Alif Lam Ra dalam surah Hud yang pertama sekali itu suatu kitab yang ayat-ayatnya disusun dengan rapi. Uhkimat ayatuh. Uhkimat ayatuh itu menunjukkan bagaimana sistem ayat dalam Al-Quran itu uhkimat, tersusun. Summa fussilat, disusun dengan rapi serta dijelaskan secara terperinci yang diturunkan di sisi Allah yang maha bijaksana lagi maha mengetahui. Surah Hud. Al-Quran itu kata-katanya sangat jelas. Al-Quran itu bukan saja bersifat makna, tapi redaksi Quran tersebut maknanya yang fasih, tak ada cacat sedikit pun. Saya sudah beritahu bagaimana puak-puak orientalis mencari keaiban dan kekurangan dalam Al-Quranul Karim. Mereka tidak jumpa kekurangan tersebut. Bahkan mereka tunduk kepada Islam dan akhirnya masuk Islam kerana mengkaji Al-Quranul Karim. Allah mengabarkan berita gaib masa lalu yang benar terjadi seperti yang diberitakan oleh Al-Quranul Karim. Ghulibatir Rum, jatuhnya Rum. Bila masa Nabi Muhammad tahu perkara tersebut? Tidak tahu. Bagaimana benda-benda seperti itu? Bagaimana subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram? Benda itu bila berlaku? Bila benda itu berlaku? Dan banyak kisah-kisah dalam Al-Quranul Karim. Apabila diberitahu oleh Muhammad SAW kepada para sahabat bercerita dengan orang lain. Bila ahli kitab dengar, bila orang Yahudi dengar ayat-ayat Al-Quran tersebut, dia kata, ini macam kami pernah ada dalam kitab Taurat. Ini macam kami pernah jumpa dalam kitab Injil. Min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadza sihrun mubin. Apabila datang ayat-ayat tersebut kepada Muhammad SAW, falamma ja'ahum bil bayyinat, apabila datang kepada mereka bukti-bukti dengan jelas, qalu, mereka mengatakan hadza sihrun mubin, ini semua sihir yang nyata. Kalamullah ini juga menyuruh yang baik dan melarang yang buruk. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila kalimatihi wa huwas samiul alim. Dalam suratul An'am ayat yang ke-115. Telah sempurnalah kalimah Allah Azza wa Jal yang benar dan adil. Tidak ada yang dapat mengubah kalimah-kalimahnya, dan dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui.
Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kamilah yang menjaga Al-Quran tersebut dengan sebaik mungkin. Maksudnya kata-kata Allah telah sempurna, benar dalam beritanya, adil dalam keputusannya. Lihat saja apa yang terjadi kepada Profesor Dr. Bocalius, kepada profesor di Perancis, Maurice Bocalio. Profesor Dr. Maurice Bocalio apabila mengkaji mumia Fir'aun, mengkaji dan akhirnya siap kajian mumia tersebut, akhirnya diperkatakan oleh salah seorang pengkaji tersebut, tidakkah orang Muslim telah memberitahu tentang benda ini 1000 tahun yang lepas? Dia kata mana mungkin orang Islam boleh beritahu dengan sesuatu yang mereka tidak ada peralatan, mereka tidak ada bahan kimia, mereka tidak ada teknologi untuk mengkaji mumia-mumia seperti ini. Dia kata tidak, orang Islam sudah beritahu lama sudah perkara tersebut. Akhirnya berlaku satu conference persidangan. Apabila dia memberitahu tentang keputusan kajian atas mumia Fir'aun, akhirnya bangun seorang Muslim. Al-Yawm, hari ini. Ayat ini 1400 tahun yang lepas. Ayat ini 1300 tahun yang lepas. Al-yawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka ayah. Hari ini aku telah selamatkan jasadmu wahai Fir'aun. Litakuna liman khalfak, untuk menjadikan selepasmu itu wahai Muhammad. Litakuna liman khalfak. Walaupun Muhammad masih tidak tahu apa cerita Fir'aun, tapi wahai Fir'aun, aku telah selamatkan kau untuk menjadi bukti selepas engkau itu, liman khalfaka ayah, untuk menjadi bukti bahawa bagaimana kekuasaan Allah, tentang bagaimana mumia Fir'aun itu yang paling banyak ialah kandungan garam. Boleh saja Allah menghanyutkan jasad Fir'aun, tapi nak membuktikan kepada bangsa manusia bahawa Al-Quran telah memberitahu tentang perkara seperti itu. Al-yawm, hari ini aku menyelamatkan jasad kau wahai Fir'aun. Jadi itu menunjukkan apa? Bukti sains. Menunjukkan bagaimana wasyamsu yajri li mustaqarrillah, wasyamsu yajri li mustaqarrillah. Apabila berlaku teori sains, perjalanan dalam orbit matahari dan bulan, mana dulu bergerak macam dan sebagainya, semua diberitahu oleh Allah Azza wa Jalla. Allah bagi tahu biologi, Allah bagi tahu chemistry, Allah bagi tahu fizik, Allah bagi tahu geografi, Allah bagi tahu sejarah, Allah bagi tahu semua benda. Cuma kadang-kadang berjumpa ataupun tidak, mengkaji ataupun tidak. Sedangkan semua diberitahu dalam Al-Quran Al-Karim. DNA, apalagi tentang jari saya beritahu pada hari itu, tentang otak, tentang kandungan, tentang semua pernah diberitahu oleh. Bila masa Muhammad SAW belajar sains, bila masa apabila hadis daripada Muslim tentang apabila ada lalat hinggap di atas air, maka celuplah lalat tersebut dan buang kembali, kerana di kanan lalat, sayap kanan lalat itu ada penyembuh dan di kiri sayap lalat itu ada racun. Bila masa Nabi dikaji oleh orang-orang saintis bahawa benar apa yang diperkatakan oleh Nabi SAW, dan Nabi memang tidak pandai sains. Apabila berlaku sesuatu perkara di kebun kurma di Madinatul Munawwarah, apabila Nabi melihat orang-orang Arab memperlakukan sesuatu kepada pokok kurma, apa kata Nabi SAW? Kenapa mau sibuk-sibuk mencambahkan debunga tu? Biarlah saja benda menjadi seperti itu. Akhirnya mereka pun taat kepada Muhammad SAW. Mereka pun tidak membuat seperti mana yang mereka buat selama ini. Akhirnya buah tidak jadi, kurma tidak berbuah dan sebagainya. Ditanya oleh Nabi SAW, kenapa kurma tidak berbuah lagi? Mereka kata pokok kurma ni salah satu pokok yang tidak ada teori udara, tidak ada teori angin. Pokok ini bila satu pokok kurma mau membuat pendembungaan, orang mesti naik ke pokok kurma tersebut dan ikat tali dan goncang pokok tersebut. Goncang pokok tersebut, barulah bunga-bunga jantan berterbangan
dan berlakulah pendebungaan dalam proses pokok kurma. Pokok kurma tidak boleh bergerak sendiri, dia mesti diusahakan dengan goncangan. Tidak seperti bunga-bunga lain, berlaku pendebungaan itu disebabkan oleh angin, tidak kepada pokok kurma. Akhirnya keluarlah hadis Nabi yang masyhur tersebut, antum a'lamu bi umur dunyakum, kamu lebih tahu tentang perkara dunia kamu. Nabi tak kacau lagi tentang perkara seperti itu. Maksudnya ada benda yang kita kena usah. Dan semua itu dalam hadis Nabi SAW juga ada mukjizat yang sangat banyak. Tiada dusta yang dibuat-buat dalam kalam Allah. Tidak berbeza dengan tradisi Arab yang lainnya. Banyak syair yang ingin terlihat indah maka dibuat sedemikian rupa dengan memasukkan unsur kebohongan. Mau cantiknya syair Arab terus dimasukkan unsur kebohongan. Tak terlebih-lebih jika ada pepatah mengatakan sebaik-baik syair adalah yang paling campin, kata orang Sabah, yang paling teror berdusta. Maka kalau syair Arab itu banyak dia punya kelentong dan banyak dia punya cerita-cerita tahyul dan sebagainya, maka itu lagi campin. Jadi itulah maknanya sebaik-baik syair yang banyak bohongnya. Seringkali ada puisi yang dibuat panjang hanya untuk melukiskan kecantikan seorang wanita, kuda, arak. Terkadang juga memuji seorang seekor kuda perang ataupun unta peperangan. Perkara lahiriah lainnya tidak banyak faedah. Juga tidak mencerminkan kualiti seorang penyair. Ada saya beritahu saya tidak ingat saya beritahu di mana, tentang satu syair Arab jahiliyah. Dia kata apa toh? Kami minum daripada hujung pedang sehingga hujung kaki kuda. Hampir dekat 2000 tahun. Hampir 2000 tahun tidak ada orang yang dapat menafsirkan apakah maksud syair tersebut. Kami minum di hujung pedang sehinggalah di hujung kaki kuda. Tidak siapa yang tahu. Dia orang tafsirlah macam-macam benda. Akhirnya salah seorang pensyarah di Universiti Al-Azhar terjumpa sesuatu gambar dalam balang yang sangat besar. Balang besar tersebut dikatakan balang tersebut diisi arak, maka orang akan ambil daripada arak tersebut. Maka di balang yang besar tersebut ada gambar seorang panglima perang memegang kuda. Kuda itu di hujung pintu tempayan ataupun balang yang besar tersebut. Dan dia di atas kuda dan kaki kuda itu berada di bawah tempat buka paip. Barulah dia tersenyum. Rupanya inilah yang diperkatakan oleh syair jahiliyah tentang kami minum daripada hujung pedang sehingga kaki kuda. Maksudnya pada malam itu mereka mabuk, mereka minum satu balang besar arak. Inilah perbuatan orang-orang jahiliyah. Tidak ada ditemukan dalam syair kecuali satu atau dua bait saja yang layak dianggap berkualiti. Selebihnya semua lagu dan tidak bermakna. Sementara Al-Quran kaya dengan kefasihan. Nilai puncak sastra boleh diketahui secara global maupun terperinci bagi orang yang paham bahasa Arab. Orang yang paham bahasa Arab akan tergamam bila mendengar sesuatu. Kaf ha ya ain sad alif lam mim ra. Kenapa itu tidak ada dalam syair Arab? Yasin tidak ada dalam syair Arab. Tiba-tiba datang benda seperti itu, apakah ini? Kalau ada jawapan, tentu mereka akan mereka-reka dengan berkesesuaian dengan jawapan tersebut. Tapi majoriti ulama tafsir, Ibnu Abbas, Ad-Dahab, Mujahid, Ikrimah dan semua orang-orang ini mengatakan wallahu a'lam bissawab. Dan Nabi pun tidak pernah memberitahu secara jelas apakah maksud alif lam ra dan sebagainya. Mau beritahu ini rahsia Allah Azza wa Jalla. Ini rahsia Allah Azza wa Jalla. Bagaimana benda-benda seperti ini diketahui? Jika dalam Al-Quran berbicara tentang janji dan ancaman, itu boleh menggentarkan gunung sekukuh apapun, apalagi hati yang jernih. Jika Al-Quran itu berbicara tentang kabar gembira, bagaimana mungkin hati dan telinga itu tidak akan terbuka, sehingga rindu menggelora ke surga yang penuh dengan kedamaian.
Kalau kita baca tentang ayat tentang law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin, kalaulah Quran ini diturunkan ke atas bukit, ke atas gunung, law anzalna ala jabalin la ra'aitahu khashi'a, kamu akan lihat wahai Muhammad gunung itu khashi'an mutasaddi'a, gunung itu akan khusyuk tunduk kepada Al-Quran, khashi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Kenapa? Takut kepada Allah. Watikal amsal, dan begitulah contoh kami bagi tahu bagi mereka-mereka yang mau berfikir. Jadi apabila Al-Quran itu turun kepada mereka yang boleh berfikir, dia akan menjadi sesuatu yang sangat cantik. Tapi bila Al-Quran itu turun kepada orang-orang yang jahil dan bodoh, Al-Quran itu hanya sekadar buku sejarah darjah 4, buku sejarah darjah 5, sekadar mencantikkan almari-almari. Saya tahu ada sahabat-sahabat sekalian yang Quran lama banyak di almari rumah-rumah kan. Kita buatlah sesuatu, mohon kepada Jabatan Agama Islam dan kepakaran tertentu untuk kita boleh bakar Quran-Quran yang lama tersebut. Simpan apa lagi Quran lama tersebut, beraneh-aneh dan segalanya. Nanti buka-buka Quran, Allah, ayat tiada sudah. Ayat tiada apa, sudah sekian lama. Tidak payahlah simpan Quran-Quran peninggalan untuk nenek moyang kita. Tiada hasil pun, walaupun itu sesuatu yang bersifat sentimental value. Tak payah simpan lah. Kita simpan, tak dosa saja simpan benda yang tidak tahu aja ujung pangkalnya di mana benda seperti itu. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Tidak seorang pun mengetahui berbagai nikmat yang menanti yang indah dipandang sebagai balasan bagi mereka atas apa yang mereka kerjakan. Itu contohnya bagaimana apabila Al-Quran itu menunjukkan kalau kau buat ini, فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Semua dibagi tahu dalam Al-Quranul Karim. وَدُخُلُوا الْجَنَّةَ أَنْتُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ تُحْبَرُونَ يُطَافُ عَلَيْهِمْ بِصِحَافٍ مِّن ذَهَبٍ وَأَكْوَابٍ وَفِيهَا مَا تَشْتَهِي الْأَنفُسُ وَتَلَذُّ الْأَعْيُنُ وَأَنْتُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Dalam ayat surah Az-Zukhruf. Masuklah kamu ke dalam surga, kamu dan istri-istri kamu digembirakan. Diedarkan kepada mereka piring-piring daripada emas, piala-piala, dan di dalam surga itu terdapat segala apa yang diinginkan oleh hati dan sedap dipandang mata, dan kamu kekal di dalamnya. Wa antum fiha khalidun. Nampak ayat motivasi, ayat bagi tahu bagaimana keperluan benda-benda seperti itu. Tentang surga. Tajri min tahtihal anhar. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. Dalam surah Al-Mulk yang kita selalu baca. Apakah kamu merasa aman terhadap Allah yang ada di langit, bahwa dia akan menjungkir balikkan, mengeluarkan balik isi bumi bersama kamu? Hiya tamur am amintum man fis sama an yursila alaikum hasiba. Ataukah kamu merasa aman terhadap Allah yang di langit, bahwa dia akan mengirimkan badai yang berbatu? An yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kaifa nazir. Maka kelak kamu akan mengetahui bagaimanakah pendustaan tersebut yang aku telah ingatkan balik-balik kepada kamu. Surah Al-Mulk bagi tahu lagi, amintum an yakhsifa bikum jadimal barri aw yursila alaikum hasiba ثم لا تجدوا لكم وكيلا أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم خاسفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. Apakah kamu merasa aman dari hukum Tuhan yang boleh membongkarkan sebihan daratan bersama kamu atas dia meniupkan angin yang keras membawa batu-batu kecil, dan kamu tidak akan mendapat seorang pun pelindung bagi kamu? Atau apa kamu merasa aman daripada dikembalikannya ke atas ke laut sekali lagi, lalu dia meniupkan atas kamu angin taufan dan tenggelamkan kamu disebabkan kekafiranmu, dan kamu tidak akan mendapat seorang penolong pun. La tajidu lakum alaina bihi tabi'a, terhadap siksaan kamu tersebut.
Itu menunjukkan uslub, gaya bahasa dalam Al-Quranul Karim. Kita ada satu masa kita akan dengar neraka, kita takut. Kita satu masa kita akan dengar surga, kita gembira. Kita satu masa kita akan dengar pahala, kita pun gembira. Satu masa kita dengar dosa, kita pun tunduk. Satu masa kita dengar kisah Nabi Ibrahim, kita tersenyum betapa kuatnya Nabi Ibrahim. Satu masa kita dengar tentang Nabi Daud, Nabi Sulaiman dengan Balqis. Semua ini dalam Al-Quran menunjukkan penceritaan yang membuatkan orang-orang yang berfikir itu tahu betapa hebatnya Al-Quranul Karim. Fakullan akhazna bizambi. Ini contohnya macam peringatan dalam surat Al-Ankabut. Maka masing-masing kami seksa disebabkan dosanya. Maka di antara mereka ada yang kami tiupkan kepadanya hujan batu, kerikil, dan di antara mereka ada timpa suara keras yang mengguntur, dan di antara mereka ada yang kami benamkan ke dalam bumi. Dan di antara mereka ada yang kami tenggelamkan, dan Allah sekali-kali tidak hendak mengenai mereka, tapi mereka lah yang mengenai diri sendiri. Ini cerita orang dulu-dulu, tentang kaum Samud. Wa Samud allazina jabu sakhra bil wad, tentang kaum Fir'aun, tentang Namrud, tentang Musa alaihissalam dengan Fir'aun. Izhab ila Fir'auna innahu tagha, tentang bagaimana Qarun. Semua itu diceritakan dalam Al-Quranul Karim. Kemudian bersifat nasihat. Afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Maka bagaimanakah pendapatmu jika kami berikan kepada mereka kenikmatan bertahun-tahun, kemudian datang kepada mereka azab yang telah diancamkan kepada mereka, niscaya tidak berguna lagi bagi apa yang mereka selalu menikmatinya. Kenapa benda-benda diulang? Supaya kita tidak lalai. Supaya kita tidak lalai. Kalau kita tidak mengulang-ulang benda yang sama, kenapa mak bapak kita selalu menceritakan benda yang sama? Bapak dulu. Kenapa mau bagi tahu benda seperti itu? Kadang-kadang kita boring mendengar benda yang sama daripada seorang bapak. Tapi bila bapak kita sudah tidak ada, kita mencari-cari perkataan-perkataan seperti itu. Bapak kita kepandaiannya itu saja, itulah jadi cerita pun. Dia pandai buat parang je lah dia cerita hari-hari. Dia mau cerita apa tentang Pro 2, tentang Proton Saga, tentang Mercedes-Benz, tentang BMW. Mana ada dia kepandaian? Dia pandai buat parang. Dia tahu tu parang tu tajam, parang tu macam mana dan sebagainya, besi apa guna dan sebagainya. Kepandaian dia seperti itu. Maka dia ceritakanlah benda itu setiap masa. Nah, macam mana? Kita kena layanlah benda seperti itu. Itulah kepandaian dia. Tapi kadang-kadang anak ini tidak menghargai tentang apa yang diberitahu oleh seorang ayah ataupun seorang ibu. Al-Quran berbicara tentang hukum, tentang perintah, tentang larangan, tentang sesuatu buat kebaikan, tentang manfaat. Al-Quran melarang kita membuat kerosakan, kenistaan, kehinaan. Seperti mana kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Jika engkau mendengar firman Allah Azza wa Jalla dalam Al-Quran, wahai orang-orang yang beriman, kata Ibnu Mas'ud, kalau kau dengar, Abdullah bin Mas'ud kata, kalau kau dengar kalamullah, kata ya ayyuhallazina amanu, maka pasanglah pendengaranmu kerana ada kebaikan yang diperintahnya atau kejelekan ataupun kerosakan yang akan dilarangnya. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Ya ayyuhallazina amanu idza kuntum ila shalah. Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu. Kata Abdullah bin Mas'ud, kalau kau dengar itu, kau dengar bagus-bagus. Sebab ada sesuatu perintah, ada sesuatu kebaikan yang akan sampai kepada kita semua. Kerana hal tersebutlah Allah berfirman tentang tugas seorang Rasul. Allazina yattabi'una ar-rasul an-nabiyyal ummiyyal ladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit Taurati wal Injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhaakum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-thayyibat ila akhir al-ayat. Wahai orang-orang yang mengikuti Nabi, mengikuti Rasul, Nabi yang ummi namanya. Kita tidak diremehkan tentang seorang Rasul yang buta huruf. Seolah-olah Allah memberitahu, wahai orang-orang yang mengikuti Rasul yang buta huruf. Mau beritahu apa? Mau beritahu tentang, bukan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keburukan kepada kekasih Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memberitahu terus jelekan ataupun namanya disebut dengan ummi, dengan buta huruf.
mereka dapati tertulis dalam kitab Taurat dan Injil yang ada di sisi mereka, yang menyuruh mereka mengerjakan yang ma'ruf dan melarang mereka daripada mengerjakan yang mungkar, dan menghalalkan bagi mereka segala yang baik dan mengharamkan bagi mereka segala yang buruk, dan membuang daripada mereka beban-beban dan mengelung-belenggu yang ada pada mereka. Maka orang yang beriman kepadanya, memuliakannya, menolongnya, dan mengikuti cahaya terang yang diturunkan kepadanya, itu Al-Quran, maka mereka itulah ulaika humul muflihun, orang-orang itulah yang berjaya. Jika Al-Quran membicarakan tentang akhirat, maka jelaslah kedahsyatan akhirat tersebut, menggambarkan bagaimana kenikmatan surga, bagaimanakah keperitan neraka, azabun alim, gambar gembira. Maka secara konklusi, secara kesimpulannya, Al-Quran adalah mukjizat Rasul yang sangat terbesar. Segala lafaz, makna, tema, tajuk adalah mukjizat. Karena itu pula Al-Quran adalah mukjizat terbesar Nabi SAW, seperti mana dikatakan oleh Rasulullah SAW daripada Abu Hurairah, ma minal anbiya, apa kata dalam hadis Bukhari dan Muslim, ma minal anbiya min nabiyyin illa qad u'tiya minal ayati man amana ala mithlihi al-bashar wa innama kana allazi utitu wahyan awhallahu ilayya fa arju an akun aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Tidak ada seorang nabi pun kecuali telah diberi ayat-ayat yang diimani oleh manusia seperti ini. Adapun yang dianugerahkan kepadaku adalah wahyu yang Allah berikan kepadaku, maka aku berharap di hari kiamat menjadi nabi yang paling banyak pengikutnya. Ya Allah ya Rahman, ini doa Nabi. Aku berharap, fa'arju, kata Nabi, fa'arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Kata Nabi, aku berharap pada hari kiamat akulah Nabi yang paling banyak pengikutnya. Kitalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jangan kau tidak pandang kami nanti, ya Allah, di akhirat kelak. Jangan kau tidak pandang kami, ya Allah. Walaupun banyak yang sunnahmu kami tidak ikut, banyak perkara yang kami tidak follow dan sebagainya. Kami hanya follow Instagram, kami hanya follow WhatsApp, kami hanya follow Facebook dan sebagainya. Kami jarang follow Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi jangan kau lupakan kami di akhirat kelak. Seolah-olah kita mau berkata kepada Nabi Muhammad, tapi kata-kata itu akan kosong kalau kita tidak buat apa-apa sekalipun. Maksudnya Allah memberikan keistimewaan kepada Muhammad SAW dengan mukjizat yang banyak ini. Manusia tak akan mampu menandinginya. Hal semacam ini tidak jadi kepada kitab sebelumnya, itu Taurat, Injil. Sebagaimana diketahui Rasul juga tahu mukjizat fizikal, yaitu hissi, tapi jumlahnya sangat terbatas. Tapi yang paling besar, yang paling ditentang oleh kafir musyrikin Mekah tentu sajalah surah-surah yang ada dalam Al-Quranul Karim. Jadi kata surah itu bentuknya nakirah. Fa'tu bisuratin, bisurah tu, surah itu maknanya nakirah, tak tentu. Dalam pandangan para ulama bahasa, wa nakirah dalam kalimah syarat mencakupi semua yang termasuk di dalamnya sahaja. Maka ini samalah seperti kalimah nakirah dalam kalimah negatif, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisurah. Tak begitu penting kita membicarakan pendapat tentang batasan kemujizatan Al-Quran. Pendapat yang paling kuat adalah bahawa setiap surah dalam Al-Quran adalah mujizat. Tidak ada satu pun dalam Al-Quranul Karim itu bukan mujizat. Tiada surah ini mujizat, surah ini mujizat, surah ini, ayat ini mujizat. Tidak. Semua dalam Al-Quranul Karim itu mujizat. Seperti mana kata Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Imam Syafi'i berkata tentang surah Al-Asr. Imam Syafi'i berkata dalam suratul Asri, yang surah yang kita selalu baca, wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Yang kita selalu baca tersebut. Apa kata Imam Syafi'i? Kalaulah orang-orang merenungi suratul Asri, maka itu sudah cukup luas bagi mereka. Tidak perlu lagi kepada ayat-ayat yang lain dan surah-surah yang lain. Mau beritahu betapa hebatnya Al-Quranul Karim, walaupun hanya sekadar wal asri innal insana lafi khusr. Jadi itulah pembicaraan kita tentang ayat 24, ayat 22, ayat 23 dan ayat 24 tentang bagaimana sesuatu penghinaan kepada kafir musyrikin yang memang tahu bahwa mereka tidak mampu membawa seperti mana Al-Quranul Karim
tapi sekadar sindiran. Fa'tu bihi, sekadar sindiran saja. Datangkanlah kalau kamu mampu, seperti mana yang aku turunkan kepada Muhammad SAW. Memang mereka tidak mampu, tapi sekadar memberikan penghinaan dan melonggarkan kesombongan yang dimiliki oleh kafir musyrikin Mekah. Alhamdulillah kita masuk ayat yang ke-25. Kita masuk dalam ayat yang ke-25 dalam suratul Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Ayat yang 25 tersebut kita tengok dia punya tajwid, fasahah dalam pembacaan ayat yang ke-25. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. وَبَشِّرِ shin, jangan jadi wabashiril. Kalau tersilap kadang-kadang mengupik, tiba-tiba tersilap wabashiril, dimaafkanlah. Tapi kalau kau baca dalam keadaan betul, jangan tersilap. Wabashiril ladzina amanu. Wabashiril ladzi zal, bukan zai. Wabashiril ladzina amanu, itu zai, ini zal. Zal nampak kita punya lidah di gigi tersebut. Wabashiril ladzina amanu wa amilus solihat. Wa amilu ain, jangan wa amilus solihat, ini huruf ain. Wa amilus solihati anna lahum sad. Wa amilus solihat, bukan wa amilus salihat. Solihat itu huruf ha. Wa amilus solihati anna lahum gunnah, wajibul gunnah. Anna lahum jannat, sama lagi gunnah. Jannatin, tanwin jumpa ta ikhfa. Anna lahum jannatin tajri, jim qalqalah sughra. Tak boleh baca anna lahum jannatin tajri, tak boleh baca tajri, kena baca tajri, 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 tak boleh baca tajri. Tajri tidak fasahah. Tajri tidak fasahah. Ini tajri. Lahum jannatin tajri min, lagi sekali nun mati jumpa ta ikhfa. Min tahha, min tahtiha, tuha ini ha, ini ha. Min tahtiha al-anhar, ra tadkhim. Jadi bila kita berhenti baca min tahtihal anhar, tengok mulut saya, anhar. Boleh baca juga min tahtihal anhar, tapi dia tidak fasahah, dia tidak fasih. Sebab huruf ra itu ada sifat tadkhim, tebal. Jadi dia kena baca min tahtihal anhar, anhar. Kullama ruziqu qaf minha min, nun mati jumpa tha. Min samaratir rizqa qaf. Qalu bukan qalu, qalu hadha alladhi ruziqana, macam tadi tajri itu. Tajri itu, ini pun sama juga, dia bukan di ujung, dia tidak boleh jadi tebal. Jadi kita baca macam mana? Allazi ruziqana, bukan ruziqna. Kalau ruziqna tidak berapa betul. Ruziqana min qabl, nun mati jumpa qaf ikhfa. Wa utubihi mutasyabiha, walahum fiha azwajum, tanwin jumpa mim.
idgham ma'al gunnah. Azwajum mutahharah. Kalau kita berhenti mutahharah. Wa hum fiha khalidun. Wa hum fiha khalidun. Kha. Banyak orang tak boleh sebut kha. Jadi wa hum fiha khalidun, bukan ha. Khalidun. Itu ayat yang ke-25. Wa basyir. Dan sampaikanlah berita gembira kepada mereka yang beriman. Wabasyiril ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Kepada mereka yang beriman dan berbuat baik, bahwa anna lahum, sesungguhnya bagi mereka jannatin, surga-surga tajri min tahtihal anhar, surga-surga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Kullama ruziku, setiap mereka diberi rezeki buah-buahan dalam surga, minha min thamaratir rizqa, qalu, mereka mengatakan, inilah yang pernah diberikan kepada kami dahulu. Hadzal ladzi ruzikna min qabl wa utubihi mutasyabiha. Mereka diberi buah-buahan yang serupa, walahum fiha azwaj, dan mereka punya istri-istri mutahharah yang suci, wa hum fiha khalidun, dan mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Bukan 10 tahun di Menggatal, bukan 20 tahun di Inanam, bukan 20 tahun di Sepanggar, bukan 20 tahun di Likas. Tapi di surga Allah selama-lamanya. Tanpa tua, tanpa sakit, tanpa keluh kesah, tanpa vaksin, tanpa berbaris, tidak ada jam. Jadi tidak adalah Honda City di surga. Tidak adalah kendaraan. Jadi macam mana kita mau pergi sana pergi sini? Kita tidak perlu driver, kita boleh terbang ke sana ke sini sahaja dengan nikmat yang Allah telah berikan kepada kita pada masa itu. Maksudnya, kenapa kita nak berebut-rebut dengan kesukaran yang berada di dunia? Perlu rebut. Wabtaghi fima ataqallahu ad-darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Kau perlu rebut apa yang ada pada hari akhirat tersebut. Sebab kita nak masuk syurga. Wa la tansa nasibak. Tapi jangan kau lupa nasibmu di dunia. Kerja betul-betul, perform betul-betul, tapi ingat akhirat tersebut. Kalau kerja, kita betul-betul bekerja kerana dunia, hilang akhirat. Tapi kalau kita betul-betul mau akhirat, hilanglah dunia tersebut. Jadi ayat sebelumnya Allah menyebut segala persiapan yang diberikan kepada orang kafir, baik itu siksa maupun pendapat penderitaan lainnya. Dalam ayat ini Allah menyebutkan segala persiapan yang diberikan kepada orang mukmin bersifat keberuntungan, kenikmatan surga. Kerana itulah penyebutan seksa disandingkan dengan penyebutan surga. Al-Quran menyebutkan iman, kemudian menyebutkan kafir dan sebaliknya. Juga menyebutkan kondisi kaum mukmin yang bahagia, lalu menyebutkan kondisi orang-orang kafir yang celaka dan sebaliknya. Inilah di dalam bahasa Arab disebut at-taqabul, iaitu antonim dalam gaya bahasa Al-Quran. Kalau tak gini, jadi gini. Untuk mengandingkan dua benda supaya orang faham. Dalam ayat Allah ini menjadikan orang beriman sejati kerana berbagai amal solehnya itu diberikan ganjaran oleh Allah dengan berbagai sungai di bawahnya, pepohonan, kamar-kamar, istana-istana. Dalam hadis Nabi banyak tentang kehebatan syurga Allah SWT. Banyak sangat. Dia ada dalam hadis Nabi itu tentang syurga-syurga yang diberitahu oleh Nabi Muhammad SAW. Sangat banyak. Dalam Al-Quran tidaklah sebanyak seperti mana yang disebutkan oleh Nabi SAW. Jadi wabasyir ni maknanya berita gembira. Kalau orang Arab dia kata bushra, bushra, bushra. Maksud apa itu? Happy news, berita gembira, berita gembira, berita gembira. Besok PKP tiada sudah, itu kan berita gembira kita. PKP tidak ada sudah, PKP tidak ada, itu berita gembira kan. Wa busyra, wa basyiril. Jadi itu menunjukkan berita gembira kepada orang-orang beriman dan orang-orang yang melakukan amal soleh. Ada juga Allah Subhanahu wa taala menyindir kepada kaum kafir. Fabasyirhum bi'adzabin alim. Berilah berita gembira kepada mereka bahwa mereka itu diazab dengan azab yang pedih. Fabasyirhum. Itu sindiran daripada Allah SWT kepada kafir musyrikin Mekah. Kullama ruziku minha min thamaratir rizqa qalu hadha allazi ruzikna min qabl. Ini bersifat apa yang dikatakan rezeki. Rezeki. Setiap mereka diberi rezeki buah-buahan dalam surga, mereka mengatakan inilah yang pernah diberikan yang kami dahulu. Kita pun terfikir Allah
Di surga makan buah ya. Sudahlah, aku tidak suka makan buah. Aku ayam penyet. Aku nasi lemak. Tiba-tiba buah, aduh. Tak ada ketuaan di surga nasi lemak. Kita pun terpikir, Allah, sebab kita berfikir cara dunia. Kalau kita berfikir cara akhirat, tiada nampak pun benda-benda seperti itu. Bila kita fikir dunia cara akhirat, kita akan terima apa yang ada. Tapi kalau kita berfikir dunia ini cara dunia, begitulah ceritanya. Ala nasi lemak komplain, mana timun? Komplain viral satu Malaysia, nasi lemak tak ada timun. Viral satu Malaysia, nasi lemak tiada telur. Apa ini? Nasi lemak apa nih? Nasi sama sambal bilis. Sambal bilis pula 3 ekor. Kita pun cakap, okey lah tu 3 ekor. Tapi orang tidak tahu pun bahawa bilis itu besar mana dia punya bilis. Kadang-kadang lawak juga orang Arab. Bila kita beli ikan bilis kan, orang Arab bilang, apa ini dia bilang? Ikan belum besar sudah beli kasih mati. Ikan belum besar sudah beli kasih mati. Dia tidak tahu bahawa bilis besar itu ya, tidak akan besar-besar sudah. Tapi dia tidak tahu bahawa ada ikan yang lebih besar daripada itu. Jadi ketika buah-buahan diberikan kepada penduduk syurga, mereka pun berkata, inilah rezeki yang pernah diberikan kepada kami sebelumnya. Dalam memaknai ayat itu setidaknya ada 2 pendapat ulama. Sebagian ulama mengatakan bahawa apa yang dimaksudkan ayat itu adalah segala apa yang diberikan kepada mereka sebelumnya di dunia. Ini menurut Ibnu Abbas dan Ibnu Mas'ud. Maksudnya tatkala diberi buah-buahan surga, mereka pun menatapnya lalu berkata, inilah yang pernah diberikan kepada kami tatkala kami di dunia. Hal senada ini juga dikatakan oleh mufassir yang lain, Qatadah, At-Tabari. Kemudian pendapat yang kedua mengatakan bahawa, ulama lain mengatakan bahawa maksud ayat itu adalah apa yang diberikan kepada mereka sebelumnya di surga. Tatkala mereka diberikan buah-buahan surga tersebut, dan menyantapnya lalu dijadikan lagi buah yang lain untuk kedua kalinya, maka mereka berkata inilah yang pernah diberikan kepada kami sebelumnya. Ini pendapat Rabi' bin Anas dan Mujahid. Maksudnya apa tau? Sebelum masuk surga sudah diberikan complimentary. Kan kita bila masuk hotel, welcome sir, welcome to our resort sir, please have a light drink, dibagikan jus. You want what sir? You want apple or orange? You want mango? Kita pun disediakan. Lepas tu ada buah. Dibagi buah itu, buah ini. Kita pun thank you. Lepas tu kita pun masuk ke bilik, ada lagi buah. Ada lagi jus dan sebagainya. Jadi seolah-olah orang surga beritahu, inilah yang diberi kami sebelum ni. Maksudnya, di dalam surga itu berbagai complimentary diberikan kepada ahli-ahli surga setiap peringkat. Ada yang mengatakan bahawa yang pertama itu mengatakan ini buah seperti mana kami makan di dunia. Jadi ini menunjukkan bahawa pendapat kedua ini lebih kuat. Wa utu bihi mutasyabiha. Mereka diberikan buah-buahan yang serupa. Buah-buahan serupa tapi beda rasanya yang berbeza. Wa utu bihi mutasyabah. Mereka diberi buah-buahan yang serupa. Maka ulama menafsirkan juga berbeza pendapat mengenai makanan buah-buahan yang serupa dalam surga. Tengok pasal buah-buahan dalam surga pun ulama memberikan beberapa pendapat. Kita sudahlah makan buah tidak berapa suka. Cerita buah lagi lah. Yang kita tahu kari pap, yang kita tahu sanggar, yang kita tahu yang goreng-goreng itu yang sedap. Buah-buahan ini nanti yang mau potong banyak cerita buah-buahan. Sebagian ulama kata bahawa maksudnya adalah serupa dengan buah-buahan di dunia dalam hal yang sama, tapi berbeza dalam bentuk, warna dan rasa. Maksudnya ini macam buah mangga, ini buah mangga. Contohnya ini apple. Nama sama dan rupa, tapi berbeza bentuk, mungkin lebih besar, warnanya berbeza, rasanya berbeza. Itu pendapat pertama. Pendapat yang kedua mengatakan Ibnu Abbas segala apa yang di surga itu tidak ada yang menyerupai dengan segala apa yang di dunia kecuali dalam nama sahaja. Kata Ibnu Abbas tidak sama langsung pun. Tidak sama langsung. Nama saya sama apple tapi bukan apple di dunia. Nama saja mangga tapi bukan mangga dunia. Bukan harum manis, bukan apa-apa. Bukan mangga Filipin, bukan mangga darau, bukan mangga rempayan. Tapi dia mangga tapi dia tidak sama dengan apa yang ada di surga.
Kemudian Ikrimah kata buah-buahan surga itu serupa dengan buah-buahan di dunia. Hanya saja buah-buahan di surga itu lebih lazat. Sama aja, mangga sama tapi lebih lazat di surga itu berbandingan buah-buahan di dunia. Adapun Abdurrahman bin Aslam, mereka mengatakan bahawa buahan surga sebagaimana mengenai buahan di dunia, apple dengan apple, delima dengan lima, maka mereka berkata, inilah telah diberikan kepada kami di dunia. Mereka diberi buah-buahan yang mirip dengan apa yang mereka kenal, tapi rasanya berbeza. Maka itulah sebabnya diceritakan benda-benda seperti sama rupanya, tapi bila mereka makan rasanya sangat berbeza. Sangat berbeza. Kemudian apa yang dikatakan para isteri yang suci dan abadi. Walahum fiha azwajum mutahharatun wa hum fiha khalidun. Mereka berada dalam ini isteri-isteri yang suci dan mereka kekal di dalamnya. Menurut Ibnu Abbas, maksudnya isteri-isteri yang suci daripada kotoran dan penyakit. Sementara Mujahid mengatakan bahawa mereka bersih daripada haid dan nifas. Buang air besar, buang air kecil, meludah, keluar mani dan melahirkan. Semua tidak wujud lagi di dalam surga Allah. Menurut Qatadah, mereka disucikan daripada kotoran dan dosa. Bukan physically, tapi rohani. Ini yang dikatakan oleh Atiyah, Dahak dan beberapa ahli mufassir yang lain. Semua pendapat itu masih berdekatan satu sama lain yang tidak ada pun kontradik ataupun berbeza. Bahkan boleh dimaksudkan maknanya itu para wanita surga terbebas daripada haid dan nifas. Tidak buang air kecil, sekejap-kejap pergi buang air kecil, sekejap-kejap susah mau buang air besar. Sekejap-sekejap meludah, sekejap-sekejap merhedik, sekejap-sekejap tua, sekejap-sekejap tengok di cermin, tua sudah, sekejap-sekejap pakai makeup, sekejap-sekejap tak pakai makeup, sekejap-sekejap serabai, sekejap-sekejap serabut. Benda itu tidak wujud bagi anda, wahai isteri-isteri dan wahai wanita-wanita solehah. Wahum fiha khalidun. Inilah kesempurnaan kebahagiaan mereka, menikmati keindahan surga, baik itu berkebun-kebun, bukan kebun seperti kebun di Tuaran, istana bukan istana yang di jalan keke, sungai bukan sungai Darau, sungai Rempayan, sungai dan sebagainya, tapi semua ini yang kita seolah-olah ada sungai. Jadi kita kan persepsi kita sebagai manusia itu, ada sungai, mesti ada air dan sebagainya. Sedangkan ada sungai arak, ada sungai susu, ada sungai madu. Maksudnya tidak pernah henti-henti nikmat daripada Allah. Allah Subhanahu wa taala punya kuasa untuk mengumpulkan kita semua ke dalam golongan mereka. Sesungguhnya dialah yang maha pemurah lagi maha pengasihani. Kita doa ada hari, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Setiap hari kita minta benda-benda seperti itu. Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah di lain masa kita sambung ayat 26 dan ayat yang ke-27 tentang innallaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Mudah-mudahan semua sahabat-sahabat yang ada di mana sahaja sentiasa dalam lindungan Allah Azza wa Jalla. Allahumma inna na'udzubika min al-junun wal juzam wal baras min sayil asqam. Allahumma irfa'ni al-bala wal waba wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan. Allahumma asrif 'anna al-bala wal waba wal mihan wal fitan. Allahumma asrif 'anna ya arhamar rahim, irhamna ya Rabb, rahmatilah kami ya Rabb. Rahmatilah orang-orang miskin, orang-orang fakir, rahmatilah orang yang susah dalam kalangan kami ya Allah. Sungguh Engkau lah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Terima kasih sahabat-sahabat semua di atas luangan bahasa bersama saya pada setiap minggu dalam kuliah tafsir. Mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang baik datang daripada Allah, yang kurang daripada sendiri. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sama-sama. Barakallahu fiik.